Barutwana ba grata ya boraro, ya bone le ya borataro ba sekolopotlana sa Bareki ba tshwanela ke go tsweletsa dithuto tsa bona le fa maemo a sa nonofa. Dithoto tsa sekolo go akaretsa ditilo di robegile le go senyega. Ha re rate gotlhelele, ha re rate mara ka gore o motsadi ga gona gore go gana ngwana go atla sekolong ka lebaka la furniture e makgasa. So yaanong re eletsa gore e re ha ngwaga ya bokhutlong ba ba ne le sengwe se re se batlang mo sekolong mo tetwana re a kopa ga re heshe. Sekolo se ne sa ntšhafatswa morago ga dingwaga se tlogetswe fela dithoto tse di senyegileng tse di fetola selebo. Kutlo re thabile go ba re baakanyeditse sekolo mara kganya gore bana ba rona ga bana mo ba dulang teng ba dula mo ditilong tse di makgasa ba bangwe ba tlhaelwa ke go dula ga go monate. Batsadi le bona ba tsweletse go ikuela go lefapha la thuto la porofense le fa go sa ba tswele molemo. Nakwe ba lefapha bana ba leha bana ba tshepisa gore re ba botsa ka furniture re ba bolla ka sekolo se senyegileng ba re ha sekolo se hetsa go baakangwa tsatsi le se helang furniture e tla be itlile ya tota sekolo se lo baka se dikgwedi se hedile gone ga yana tlhogo ya lefapha e rile ya re bana ba tle botlhe bana ba kgone go tsena botlhe. Kgabagare lefapha la thuto kwa Northern Cape le ganneng nang ya banyana go tsengwa mo bothateng jono. Fa le tsibogela ntlha e lefapha le bigile fa le tla lebagana le morero o go ya ka melawana ya ka fa gare jaaka sekolo se reteletswe ke go latela dikgato tse di maleba tsa go ba begela ka matsapa a se itemogelang ona. Kgabagare maemo kwa sekolong potlaneng sa Bareki ga sa fetoga le ga jaana mo ebileng tshakalo mo batsading e etegela.